Laoai A Le Tupu 𝗚𝗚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 𝗚
le soifua leo ua matsaina ua tini pao le uto malo tausala ua e taifu fo iuta malo afua ua maua le atua ua whawhetai ua sapaia whatua ele le lau sasaa o le whaiva le soifua leo ua matsaina ua tini pao le uto malo tausala Matai sau o mea uma o papa tiso ai le meto tisi I wha manui anga malo o le masui sui le wha atoto ai le nganuenga o lea ua toe nei o se anga tau Utamo o moonga I le whai tauma o le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le sa o lotonga Malo o le masui sui le wha toto e le nganu O lea ua soe nei o se anga Tau o tamo o moonga I le whai tauma o le luafe Le luafe tau sanga o lea Malo a fua I lau o mou e le nei tu la fiafi Te mailo so I fua mo so mata wola Ia I tawhitawhane o le sunga I whaife au Ia le ielo leo e whaima Whangatau muli foi Whawhila I ati oe ma whatu lima atu I ati oe so tatou ainga o le whatu tua le neitu la le fiafi Ia le ngata fui lea o le au whainga luenga o lo o Whaia pēr le whaiva ina ia whade lei tatou Paul Kalame Ia ilunga foi o penga to whailangi po o apio folinga O le tatou Paul Kalame masani lava le nei O le Laoai A Le Tupu Ia asumfua ma asolulu Asumfua lo o ona mai ai au whengaluenga mai Wellingtone Sunga I toia ina ma sunga I whawhengainga Ia le asolulu Ia o tatou lava I au kilani Ia whaatalo whatu lea ia te oe tupu tamali I o si o tatou o tunu Mai se fo I whale polu o to whinga o tu toa o le au fuelu loa Ia whale tua matausi sa o fo I masa o manga e mai se le malosi o si o tatou nu Ia malo le so I fo maua malo le langi ma E le whangaloina fo I le au whaingaluenga le tua Awalo la tu whaiva o le molitai leo I tatou I lumba o le sirisiri ese I le aso ma le aso Fita I tu ngā Mai se fo I le apupusia ona o le ngā luenga le atua Ia wha malo le whai o le whaiva Tatou pa anga masani A le Paul Kalame Laoai A Le Tupu
ia o lo awala atu pea i le Global Kingdom TV i le aso lulu ma le aso lulu whaatalofa atu ia te oe o se uso foi o se tuafafine ua maua mai le nei polokalame po fea lava mauta ngase o to ese ia a tonu o le nei polokalame fesoasoani ia te oe i le toe taunu fai mai o le soifua faaleagaga ia auā le atua ma lona finagalo e le mawhai o na ngalo tātou matua o loo whaia pēr le whaiva lea mo i tātou o le whaiva sa mo i 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚛 whaiva alo whilima i le aso ma le aso ia whaaftai i la o tau tāpua inga ia ai whaatalofa atu i lausunga lau whionga misa ia po lausunga sui whaifi au ma lole sui fua maluia ngea fiafi ia pe te fia whawheloai a le la ia o sauni mai se talo e amatai tātou po kalame. Ia reri, ia maro po soi fua ila kusunga te whenga whanu. Ia maro po tūwho lau leile nei asu. Ia whaiva matiu te aru whilima sa whenga iai. Ia o nā whaiwa i whatu lima fo ile. I pai o Samoa, o ia uompa angaro mai mua mai ia. Te loa ia o le ata Amen. Se lua il fatu lima na e faftai le tu e no le ia o mau fu i fa pena na o naima so soani o alfa soi no le tala le ma le tu ia ma pokala na la ai tu Amen. te ta fi o le no te tala am tainel ta tu Amen. pokala me ni fi fi ma fa lo love after tele lava ta ma after Amen. after na pa ia i lo fa i lo le lo fa ma o ni ati Amen. After i te tu la fo ino matu te ngata. Matu wati o luma le nei tu la fiafi ta ma. Whatangi sielo fisoswani mea ngā pa ia. A matai na pokalang. Amen. Pape naona e fisoswani e wha malama la upu o matu te ngata. Fisoswani mai de whaasoa. Ia mai a fo ise e mele lei. E pape naona tau soi pen matu savalinga. Amen. Ngalo. Whamanuia ta mai le pokalame nei, whamanuia i lo tangata, o e olo mai mua mai, o e fo ala awhapena na mua mani pokalame, pa ia toi le manaro ngā pa ia ngalo ia te latou, mata o ni pokalame si o whaiwina, whamangalo i matu simu matu lea. Amen. Ia e ta mai whabau, amene. Amen. Ia vi ia le tua, ia tu whaftai lau sunga whaifi au, mo le tai fōi, aualo tātou watapu ma le tua. Ma lo lava le whamalosi ma lo fōi le onsai. Ia a whai o iei lau tuspa ia le nei fiafi, o le tātou mata upu, o le mata upu le lua le lofo i ngā tupu, le mata upu luasfu ma le valu. Ia e luasfu ma le fitu o na whai upu. Ia a whai sa e whaafonga i le asonga fua i lau whai ngā ruenga mai le lau mua. Ia e mawhai a ona carry on le tātou mata upu mai nā i le luasfu ma le valu. Ai, o le tātou mata upu lea, e iai ngai vaenga ia e fia whaailoa atu. Tātou te tala noa i le leia fiafi, amene. O le mata upu lea luasfu ma le valu. O le nofo inga le tupu lea o asa. Kama lea o asa. Ia, o ia lava, o lea, longa iwa lea o tupu. O asa o longa iwa lea o tupu talu o na vaelua ina le malo o Israelu. Amen. Vaenga mua o Sayuta, le e Iusalema, ia o le vaenga longa lua o Israelu. E lau mua i a Samaria. Amen. Leile Northern Territory. O le kamala leo asa tātou talanoa. O lona tama o yo tama. Ai o yo tama, o lona tama usia. Ma tau ria le tau te oa i whai upu. Amene. Ia tātou mai tau alawa tupu nei wae ese mala tau nofo inga. O lela o mai ia asa. Ia ese fo ilane nofo inga. Amene. O lo wha matala mai eila ile mata upu le e luasfu malvalu. Le nofo inga asa ina ua oti lona tama o yo tama. Amen. O le mea mua tātou tilo e mawhai o na tātou maua le mata upu lea. O se nofo inga e mata utia le wha le tonu. A tātou wawa ai o le teleo
o isi no fo inga, o le māngai e tau wā lava le tupu ia i se mea na te whaia, se mea le lei. E tau ai le tupu, e iloa ai le tupu. Ai e kako vai aku le mea lea, ia e iloa le tama lea i le whale tonu le no fo inga. Amen. Lua, o puapua ngā e maua mai ai le whale tonu le no fo inga lea. Amen. O puapua ngā e maua mai ai tonu. Whai mai, e iai le perfeta ese le koa o longa loko i. O le perfeta no iai. O teta. O teta. O ia lea nga mori mawinga ngai mea i le nofo inga. Ai le i la fil perfeta. Nga kurai i lunga i lea nganga mai lea tua. Ai avel fe au ia Israel. Amen. Ia leri. O le apiola lea o teta po o le pli lea ai fo ia o teta. E manga o ia, e release sauta, e koe whaafoi o le nuu, aisea, langa o lato uso. Amene. O lato uso. O le aunangi lea ale perfecta, po le pli lea perfecta, ia Israel. Amene. Ia o vaenga la ia, lela tatou o ai whaitau mai le tatou whai upu mua. Se io le fai upu e ono. Ia o le tatou savali. Vali ei lea whamolmole lau sunga. Ia. E lua fulu o tausanga o asa ina ua whai o ia matupu. Amen. O tausanga se fulu ma le ono na whai ei o ia matupu Yerusalema. Ua le whai e ia le hami o tonu inu mo Iova. E pe o tāwitalo na tamaa. Amen. Ua savali o ia iala o tupu o Israel. Ua whaia foi e ia o tupua o mea o paala. Ua ia whaamu foi mea manongi i le vanua le atali i o hinoma. Masusunu ana whanau i le afi e tusa matu le anga anu ese na tulia i o wai luma o le whanaunga Israel. Amen. Ua ia whaita ulanga foi ma whaamu mea manongi i mea maulunga i lunga foi o maunga. A toa malalo o la au la ola uma. Ona tuina tuailea o ia e Iova lona tuaile lima o le tupu o Suria. Amen. Wala tau fasia fo ila nei tūtaua. Wala tau awe whatangata taua ni o latu o le vau tangata i teli. Ma abatu ai i tamaseko. Wa tuina atu fo i o ia i le lima o le tupu o Israel. Wa fasia fo ila nei tūtaua i le fasiteli. Amen. Wa fasia e peka le atali o Remalia. Iuta o tangata e se lauafe ma afe e lofu i le aso e tasi o toa umaia a wā ua tuua e lato o Iova le atua o lato tamaa. Amen. Ua tuua e lato i Iova lo lato ua tua o Iova lo lato tamaa. Amen. Tua o lato tamaa. Ia. Amen. E tātou te malama lava le upu lea consequences. Yes. E le o tui tau whaelo atu lea upu ona o consequences o mea e tutupu mai i le whai unga e whai le tangata. Yes. Po le whai unga i le lei, po le whai unga i le anga. Yeah. E fua i aile me e tupu. Amen. Longa winga a whaila o le whai unga e whai e le lei. Ia, e wha manguia. Ai a whai e le anga, o le mea la le maua. Whai mai ua wha aui fo ila na whanau e osi e tauranga. Ai o le kangaka lea, o le tupu o 𝚟𝚑𝚘𝚡. Ames. O le tupu o 𝚟𝚑𝚘𝚡. Lea ua whaeloa mai i le whaswhaitau lea. Lea ua whaeloa mai ai le leanga o le nofo inga a asa. O le ele upu le e se maangi ele. O le idolatry. Yes. Kusa o ngaka ua hifo i kupua. O le tangata ua hifo i tupua. E o le mea mua lea. Idolatry. Lua. Whai mai ua te tee i le taita inga a le atua. Tolu. Ua whai tupua. Mea umai ai e whai e kamaloa. Mai le kasi e o le ongo. Ola le mea ngā whai e te maloa. Amen. O lesi whai mai ua worship i ai. I a paala.
o ngā whaasala lea le atua ua tuuina I 5 o tupu o sulia. Pei whoringa mai ngā amaka mea sulia I. Ai uma e ua o Israel. Amen. O Israel. Ua at mga ia o le mea ngai whai mai ai. O le tā ua I o le mea lea whai mai. Ua tele le whasi ave whaatangata o taua. Se lau luas fulu malea, se lau luas fulu afe na whasi o tia I le aso e tasi. I sai ta. A o kangaka le mwhasi o kia. O kangaka le o peka. O le atali I le o remalia. O le fesili. Ai sea. A tilo I le whamtalaina. O le tali e te tau I au wā ua tu ua e I la tau lea li I lea tua o la tau tamā. Amen. O le matua foi o le fasile a pasta. Ua tu o le tua I 5. O I le o le fasala. O le tua. Fasala le tua. Ai sea. O ngā leo o tātou foi tau ai. Ua amai tupua. Ua whau tupua. Ua e o la valanga whanga. Ua o si ai taulanga. O le kula fongo mo se le I le teuto nome. Teuto nome e sfulu valu ngai sa ua ili fai upu se fulu ngai ai. Fai mai awane I loa I a te oe. Se tasi na te fua I atu. Lona tali. So na fini. I le afi. E se le mangingo. Ai vai fole I le tupu leo le tupu o yuta. A lewa fai ia mea ia fai mai e kuspai. Amen. O le ase mea o lo ta umai ia I tatu. E pei fōlinga mai o lo tātou te te I le atua. E o mai ai le whaasala ia I tātou. E mangingo lava le mea le aisea. A le o tātou I lo le unga I le whai upu e mua. Se I o I le unga. It's very early for I se mata upu. Ua tu tupu ai ni mea wha pēi se teimi e tasi. O lo whailo mai ai, le alu ese o le tangata ma le atua. O le whaasala le atua. E makua tele na wā, a e wawai le whaasala le atua lea, onga o le tangata lea. Se lau duas furua whilea, I le aso e tasi. Ola. O le ala se fe au o lo whailo mai ia I tātou, I le whaitau. E wha maoni a le tua I ana whea ngainga. Po le ala wale me whai, o kamnensa le tua, e kausia le tua. Amen. E pei o le mea lea. Pasta? Ia le ri. Ia o nau e pai e le antanga ta... Amen. Le ta upu, le ta upu I ua vai. Ia o le utura I mai ia a asa e a vea matupu. E... Os fuku tau sanga tamalea e se email o le whaari. E... Se fuku ma le ono tau sanga na whai oia matupu. Ia ai ngai mangingo mai fo I ngata la anga le o le tamaro a matanga mata upu. O le tangata o le whaia e ia le anu tonu mo yowa. Amen. Longo winga e liksa vali fo ia lao o le tamau tapata. Ai alu ia lao tupu Israel. Amen. Ia le nei ta ua ia on mea lea o whaare tonu le tangata lea. O le ifo tupua. Whaia tangata lea tupua o paala. I le malea. Ua ia whaambu me manongi I le vanu. Amen. O tū e maanga a tangata whapaupa. Amen. Whaambu me manongi I le vanu winga le whapena o na susunu I nai pe whaitaulanga I a vea I lan whanau ma taulanga mu. Ia o mea ia ino sia ma I le whiringa lo ia I le atua. Amen. O whaare tonu na le tangata lea. Whai mea mo lunga I lungo o maunga. E a mea ma mea ifo ai ma. Pena ona whaitaulanga I tupua ese. Ia le nei tāua. Consequences. Ia.
Iai atua patatua o tātou whai unga mwhiwhiringa whai. Amene. Ia ala leo wala mai i le vaenga le na whaitauina. O tu patatua la lea. Wa leo maninoa. Nga fuli tua ngata ni o asai le atua. Amen. Ai na whapena anu to asai le atua ma au mai i le whaasala le atua ia asa. A wala mai lai ia suria. Amen. Tu ina lola i le atua ia le tupura asa ma Israel ma 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 i limo suria. Amen. Awe whatangata tau waila i suria nisi vaenga o le maru uta. A ngi mea umai mafua mai. Ona o le tupu o asa. Amen. O le whare tonu na. Ua ia le whaia le ame o tonu o le atua po ua le fia le ame o tonu o le atua. Ua aru ese mai ma le atua. Amen. Ua ia ifo atu ia paala. Ma ua ia tau sisi fo isa uninga a paala manu ese i fo tupua. Amen. Ai na ue ta ua usa o le aru sa na ngai o le atua fua. Ia. Ona o le tasi alfi ngalo le atua. Ia whapena ona awe tatu whamomua. Ma wana o ia lava tatu te au nai mai fuai ma tapua ia. Amen. Ai pangalia sila mai le atua. Ua o ia paala. Ai watu ua le atua na wala awina ma tō fia na whilifilia i lato. Na wala tō mulu mawina foi ma taputio le atua lea. A wale mawhaia. E tiki ngā le atua. E alofa le atua e tiki ngā le atua le masa. Le ala tō patu. E le whainga tai le atua na au mai ia ni lu tau whainga le e whapena ana whale a o ngai ma tō le so ngā tatu. A le nau mai e le atua i subia o nu ese. Amen. Mai e whaisele so na masa o ngai a asa 𝚟𝚑𝚘𝚎. A vere to telo tangata 𝚟𝚑𝚘𝚎. Amen. E whai ala singa ai o le mena le te mō mai e iai ato patu o tato whai unga whai. E ti ngā fo i pe to asa pe fua le tua. Pe a tato le whamomua o ia. Pe tato te o ese mime. Amen. Ai le tato ilu. E alo whale atu. Ai inu le atu le sa. E ina le viro whai asa. Ma koe ese a direction o avi asa le whai ngā maa. Ai le utali mai le atua. A mai leso. Ai ui mai asu. Au se leso na whare mo kako. E kim ka kufisi de po le ane me utu lai mai ni me. Le ane me uru ti ai ko le ane wa fatia. Ka kufisi de atatu e tatu. Amen. Tatu e kufisi de atatu e atatu. E ati o e tali te au plani e ma uata. Ai e le pe tupu le isi tupu. Amen. E fifie sa ili le tu. Ya tupu le i o wha mo pa ala ma sauninga wha i futupu ama. Sauninga isi. Pese e vai, kana e fisoswani. Ma ngai e ia le pule sa e ta ua e fuha le tua. O le tua fuha. O le mefu i tupu le tangata. I anga whai unga. Amen. Ina ua se e atu tangata lea i le nofo inga. Sa le leile nuu. Sa le leile nuu ina ua umatu lea sa i o tama. E ka unga kula o leile nuu. Ai o le whale tonu o le tangata lea. E le i maa fau i ai le leile o le nuu. Amen. Pea e tilo i ai langa mele nga whai. E le ngata i lea. E masangi au nga sa ili tupu i le atua. I taimi whainta. Whai mai e sa ili i le atua. A o tangata lea. E le ai o sa ili solo ia. I le malosi o le fitifita. I le malosi o le lalangi. E whape ngā kā kou. E ai taimi. E lu tia ai.
Tātou, iai whale tonu onga i o tātou oranga. E falling mai, iai tei me ngalo ia i tātou mea i te tauna whai. Ilea, as a believer. As a believer, e ngalo ia i tātou ua whele o tātou mawhau se tu rou le whiawhi. Ono le popole. Onga le whiawhi. O ngalu le sa ili le malosi o le lalolami. Malosi o le fita. Ai ngalo i le nganga o le tua. Ngalo ia i tātou le nganga o le tua le whainga ka i le kua. Vai foi le oto e nufu a le tua ma koe ave le mele iai. E le se whainga ka i le tua. Anga o se ka ngaka e sa ili le tua le taimi lea. E le se whainga ka. A lea la o toi wha ngai le tua fili o yuta. E avaku ai kuko. Ave o se wha se pe fu al mea se ka i sa la elu le. Ili tongala wapi. Lea la o i ele mea lea. Amene. Ole, wha solo atula ia i le tā mata upu pasta. Rasunga. Ole nā uwhai tau le vai uwhai upo e ono Ia. E lua me ele nama wai i Amene. Ua pēnā ona ave whatanga tau ia isi tangata o le malo i tai suia ave anga i tamasiko. Ai, i le malia, wo mai fo ia peka. Ia. Ma tuala o peka o ia Israel. Ia. Wo mai peka. Sa ua tangata o mai peka ave le si vaenga o Sauta, ave whatanga tau i Samaria. Amen. Ma e whaifo i asinga ia na oreri o i whaita, oreri i te dio. Ai pe o le singa vaenga re mo i. Ua ui mai le tua a mata mai a suria. Ai longa lua. Wo mai Israel. Ia tau Israel. Ia ave whatanga tau wari si vaenga. Au le mea mai, sau mai lalo i le aru ese mai o tupu o kasanga. Amen. So e le whapelanga o suria le nga whapsanga ma asa. Ma maruita. Ai sa whapelanga whina. Nga whapsanga i ma. O mai fo i Israel. Amen. Whaatale i le mea rau tūlai. Ia e whaifo e asinga ma mawha o le. O le awha ino sautai i le o mainga le mai ia. Amen. Ia Israel o le i whai prefik panga i laro. Amen. Ole whai pulanga e whikua e sau lako. Ole maali e fo i ole mea nai tupu. Mai ole koa mai e wharaima. Ia. E iri kangakanga e ngo ia se kari. Ia, mo sau whasioki. Ia na seia, ma seia. Le hatali i le ole tupu. Ole suli. Mai ole suli. Sau whasioki. O mea umalanga i e te tupu. It's all about punishing le kupu. Yes. Le o whasioti ma seia le atali i le tupu. Ia ma aseri kama o le pule o le ainga. Pule o le ainga. Ia ma ele kana le e pito i le tupu. Mea uma le whai e tangata le awa hawha inga a koa ai tangata e pito i ate ia. Male no. Yes. Amene. Ia whamaila ia. Ua ave whaatanga taua o la tau uso. E lua se la wafe. Increase in numero. Increase le numero. Mai le numero le na ave i tana seko e suri. Amene. A le sau i le ngata ua ave e se toto o tangata pito i la talata i loto male. Amene. Male no fo ingatu. Ai koe ave makaka i wose lau usu moke le aku mile. Tamatane, o tamafufine, o afufine, o tamatane. Ola. Lua se lau wafe. Ai, o le mangaia la i o le mea lea. E place ai le atua. E o le timing a le atua. E se vole mo ka ukia abas. O le timing a le atua. O kore kongo ui le timing a le atua. Le vaiaso ne. E aso ne. Ia tia. Ia lele. O tonu ai. No le o sa i vo i lele.
ai whaatalitali le taimi a le tua. Praise the Lord. Oh, I was blessed for le lo whapea. Wow. Ese le power le tua. E ki ofa mai o ia o le omnipotent. O ia le power atua. Le power le whaonga ia Yesulia. Whaonga e a oa oi, e a oa iai. Ia le li lea. Ai pe e tātou te wa ai atu i le mele. E le ai ma se a ngā o le mele i tupu i wa tili ai o na maa le loto o le tupu. Pasta e ki fia, ki se me te fia pa i ai a tātou le i sa wali. E wa nei ave koe ave ma le viki. Ia. So we le ngata e avatu tangata. To e vatu ai malta mau ainga. Amen. Ia pe o me e wha me melo i e tupu i la awa i taimi. O i e lo ai le matati anu wha inga tupu. O ta mau a inga ia malana au tau. Ia re o mai ia Israel. O mai awe whatanga tautau. E le ngata o tani, o whawhine, o tamati. Ai koe ave ma, ave le vete teli. Ave i Samaria. Amen. So e whai asinga ke leo le osta ma le awhaina o asa ma le whainga malo. Ma le malo uita. I le whasalanga le matosa le. Amen. Amen. Koe ma tamau ainga tili. Ia le laka kuwa vaa. Po le ala wa fisila. Ia wa loi o Israel. Ia, loi Israel. O fisila. O le ala le sime. What's next? Amen. Amen. O le ala le sime. God's timing. Ia. Pere nei sang nofu. God's timing. Ke loa e le tuai mai le tua. E le vave mai fu le tua. E saua le tua i le taimi. O le plan le tua. O umo le whatatia. E alua ia le tua. Amen. E le se whapela la vave mai pe kuai mai. Ai saula wa le tua lo na taimi. I ngai whai upo iwa ngai whai mai e sai e le mea perfecta. Aleli. O ka ngaka lea no ia o teta lo na ingoa. Pai mai ualu atu o ia i whea. I luma o au. Pai mai ualu atu i luma o au. Na o mai i Samaria leo tala noa. Le i Israel. Samaria. O lea ua intervene le perfecta. A oinga whaia. O lea tua. Amen. O le fesili. Ele o iate o tou ea. O kala lea ka malo. Inga ua whaalave lave ta maloa. Le perfecta. Whai mai. Ele o iate o tou ea o tou lava. O anga sala i le lii lo o tou atua. O lau whaia ia ka maloa lea. O kou e siri aku kou ang sala. I lumo le lii. Kusa o la e sira fia le le tua. O la fo i loe o teta. Le anga sala i sala eru. Yes. Amen. Ua kusa le ua pe o kengia fo le ta malo ua tautala i e pe o se fautuanga. E iai fo ko wang sala. E ke le aku ko wang sala. E ua o te ngia le perfecta. I lola tau le ana i le whaamatanga ina o saiuta. O la tau lava uso. Ese le makapkia o le mea ngawhai e isla elu i a saiuta. Makapkia i o le ana i e tangata o le atua. Amen. Whai mai tuspa i a palangi inhuman. Ua la tau whaamatanga ina i saiuta. A leo wa ai aku i el perfecta. A laku lo perfecta. Whai mai tuspa i a. Ua whaalongo i sara elu o na lātou whaamauana loa i lea. Lea la ua umanga whai e ka malo. Amen. Lea ua umanga whai ai. E ke lea kuko wang sala i leang sala yuka. Mai i lo o tau le ana i le whaamakanga inga o ai o sai tā. Amen. E te fia pa i ai pasta? Ia. O lea ua pene sau no. Taimi le atua. Amen. A taimi le atua le wa mai le atua le perfecta le o teta. I sau se i whaafita ia
le au tau a Samaria le au maia ia le ia saita e ave ma tangatota. Ai mana ia o le whiawanga sa mo profita. Amen. E mai ua mo ko to sa mai to sa le tua ia saita. O le mafuanga tonua le o le mawhainga ko mai ma saita o tuina atu le tua o tau lima. Amen. Ai pangalea ua o tau fasioti a te ilato. I leita. Amen. Ma ua o tau manatu e ma ko i whaapolonga i tangata ni saita. Amen. O le wala le tua e whaasala an mero whai sa Israel ua fasioti. Amen. Te ua iere manatu e avea mi whai mapolonga. Yeah. Au ona tane ma ona fini. Ai la fini ngano le tua. E te lo a whai mai le upotus pa ia. Ua tau fasioti ati i la tau i le ita tele ua pa i le langi le kouika. Ia ata tuo e tua. Samaria o Utah. Tino maa. Amen. Ole nukua o malo o aina tasi. Amen. Ai whai mai ia. Ole ita tele. Le ua fasioti ma uma natu. E whai ma polonga. Amen. E te lo o le si lea fili numero tasi la wale e ataka e tato o le i mini vai teimi. O le ita. O le ita whinga le whamai o le intention. Usa ua makua i le anga ia manatu maloto o Israel. O le mea tonu ale le kuto same. Ne whakua lo kiri ang salafu. Ai o le nana ia o se whai tatu whaunga e au noa ma le ita. Au ane involve ia le ita po o tatou manatu ma langona. Because sometimes o tatou langona feelings. E mawhainga nga pape nga o mawhisuia i nga se lea. Yes. Whai lunga o ti nga ma le ita. Whai lunga i le manatu, esen manatu. Amen. Areva mai silsila mai le tufole. O ika esen manatu le Israel. O manga oi avempolo, renga te fasioti, e te avempolo. Ari me o pa ilu malangi ia lea. E ita tele, ma manatu le anga ia o Israel. Ai o manga i fwesile so ngane mkwako. Amen. O a tatu fai unga fai o tatu me fai tono ainga, mafutanga, kalisia. O wane i involve o tatu whalonga. Pe o le ita. Yeah. Pe o tinga. Put our feelings aside. E se a tatu manatu tatu langona. Ai fai le me ki tawa fai. Amen. Nanga i skemi e suia a ko ai le ita e manatu o le langona o le tinga. Ia se mea. Amen. Lunga o manatu i o le whalongona. Ai maanga ia o le whai o kako whai unga e awangi involve o tatu whalongona. Ai whai lunga o le mea moni mea tonu o le mesa. I lunga rai mea tonu. Amen. Langa rau whai mo pa i lunga o le langi ia. Tiki ngā mea i tama manatu i o Israel. Ia rau sa le. Amen. Amen. Ia Leita. whai unga i le maa i le sao. Ai brush aside ia tatu manatu tatu langi. Amen. Ia so wa ngā pa i koe le. Ngai ai o mele wa pa i ai pasta. Whai unga. Awane i ai leita. Ia. Langa e a fia ai lau whai unga. Yes. I le condition le i ai lau tangata. Ia. Inga ua o aku uso tolsu riva fast food i le kinese. Inga ua o atu uso Iosefa i o i ekupito. Onga o le ika ke le Iosefa. Ma ave il fal pui pui. E fai mai le to lua Iosefa ia Iosefa o asanati. Ala me o ave il fal pui pui. E fai mai Iosefa. Ua overtake e lo o anger le compassion i lo uloto. Yes. O me Iosefa. Ua take over lo wika. Ai sea, langa ele o recognizing ha. Sa kaunga lako recognize a unga o ai mai. Ai le ai masese e recognize a. O le ika langa Iosefa overtake loa.
Whamai loa ave le whatpui. Lona winga. Mā ngai e o whakaikainga le whamai le sunga i sunga whewhe au. Aua ngai overtaking ai lo wika o whai unga. Langa e whesui ia i ei mea. Kele mea whesui. Peila o mea le nkupui. Amene. Ia le ala wa umanga whai ei le perfecta. Le wa umanga whai ei perfecta i le ori ia. Ai, on mangai ai o mea le whai mai ngā kua e lunga le si vaenga o 𝚜𝚜𝚑𝚝. Pasta. Ka ngaka sili, ka ngaka kukoa. Inga ua uma o ngā whai hatu i ei perfecta. Ai kuku lunga ngaka whai mai lako kala. Mai e koe ave. O ka kou fo i ang sala. Wa recognize el vaenga lako ang sala. Le mea ka mo whai perfecta e whai loa ia i lato. A leo wa recognize e ka ngaka sili o ai o 𝚜𝚑𝚘𝚝. O ngā kukula i lunga, o la kou lava i ang kuku lunga, whaalava-lava tangata sa, whaalava-lava, whaata e ele, whaafeinu, whai mea ai, ai ku i lako asingi. Ai o mo moli i e riko, e koe whaafoi i sauta. E se muka ukia, o le whi aulenga avel ta malo le o teta. O lai whai kai mira kaua. Ai le fa ole ele ala ku ka malo fa ai se fa mole le ai i stot ile nganga ole tu ole nga rai nga na standard ka malo ai alu fa lo ole ala menga nga o i loto o le sili o 𝚜𝚑𝚘𝚝 ka fa punga sa o nga pasta fa mai nga o i loto tangata i o 𝚜𝚑𝚘𝚝 o nga la ko kura ila ia mata pena sayuta. Ia vavai el makangal meang fai sa mai uto e whaalava-lava. Amene, kulou pa i ole fiafi. E le o se mea makangofie. Kuku i fia. Tutu le fia maafe tanata. Whamatkus pa i palangi, it was humane. E le ungi mea whai en tangata i eini ma whawhau. Ai wa overtake la ko whai unga menge. Overtake la ko whai unga lenka ngoi whai whau. Au ai kei kei me whai e au whai unga. Ia le leile state o lo ma whawhau. I le teime whai leo whai unga wae ma whai le state o lo ma whawhau leita. O ngā whesui iai au whai unga whai. Amene. Ole perfecta lea. Whai maila ia. Ua whai maitus pa ia, ua whaalongo Israel, ona lātou whaamaua lalo ai lea masalamo. Mausitai. Amene. I le perfecta. E koe whaafoi. O lātou manatu, e toi whaafoi sayuta. Amene. E se le leo me morka ngaka e whaalongo. Yes. O le whaalongo vo i le o se o onga le leilea mo i tātou. O le whaamaua lalo. A le leile whaalongo. E mawhai whaamaua lalo. A whaamaua lalo loto. E mawai lau stai. Yes. E mawhai ai ona toi whaatula ina mai i tātou. Awa a kako le whaamaua lalo. Kau ke leu skai. A tātou leu stai. E le mawhai ona toi whaatula i tātou. Another beginning mo tātou. Praise God. Le mangai ai o le mea lea. O se le songa fo i le mo tātou. Whaamaua lalo tātou loto. E pei o le ngu lea. O ngā usi tai ai lea. E mawhai e fo i ona toi whaatula i ina mai i tātou. Another beginning. A new beginning. Iai. Mo tātou. Pasta? Ia le nāna ia me le o ele pusanoanga na aso. O se mea fo. Amen. Amatanga fo, masuinga fo. Amen. A le utatu wa ai le watangi a me suinga fo ia Israel. Yes. E awala le fe au na sauma ma le perfecta o teta. Amen. Mana tua, o tangata ni, le whame tatu spa ia. Wa kou whasioti ati la tau i leita. Ma ua uto manatu e wha o e a vei la tunu polonga ma au auna.
Ai le mai pa I le langi ia le tinga ma tau Israel. Ai o le fai unga o le whamtalanga le perfect. Amen. Wea Israel fo I le to asa tele. Amen. Ina ua watu e le perfect le fia ia Israel. Wala vale e whapena ona na maua I se loto suia. Suia ia le loto tai ia Israel. I ofa ia tu ia le perfect. O le irunga e ke uko saki. O le message nga, o ngā konguanga e le fisue inga lea o la matangfo. Pālonga kuna le wali ia. Po suia la le ita lea, le ita tele. Mamanatu le anga ia mga koe avea ia tangata ni e whaima. Polonga mau unga. Suia I lea, wha moa lalo. Ma le alofa. Amen. Suia I le wha moa lalo. Ma le alofa. Wha whena ka koe loa wha moa lalo ma le alofa. Ala le anga whamea, mua. Koe o le vetele na mai I Israel, le nga mai I 𝚟𝚒𝚍𝚎. Le whamungianga le matama ohinga. Koe whaafoi umai tangata ia le vetele a po o tama ohinga ia. Koe whaafoi ia ta. Amen. Ina malia. Rawa ila I mana i anga ina, au tangata ia ki ngā. Ia. Le nga whainga ki ngā mai kama. Ma le anga o lato manatu e. Me, wa kurore ngaka ia, ua wha ofu ia ti lato. Ia le li. Wha ofu mwha lava, wha se evaina, wha whanga, wha ainu, wha au ia ti lato. Wha ti e lungo asi. Ma koe momoki. Amen. Ai le swinga lea. Ai mafua me se a, I ngō wha alongo tai ia le upo me le tua. Yes. Oro ia te o tu ngare tosa. Whai mai lomo tai o le aila. Le aila. Aka kumanga o lai. Whaasau ina mai tato ma tosa le. Amen. Ka kuska ila. Amen. Suia mai ale ita marti ngā manatu. Le leisa ia ilea. I le wha mo lalo I sana mo. Ma le alofa. E le wha penga o le ngā ang whaatinu. Afe tama ainga, te whafo tama ainga. Wha ofu wha lawalapa. Wha se evainga. Lea lea talia. O lea tōleu o unanga. Amen. Le ue koe serve aku tangata ia. O suia le ti ngā I le rofa. O e whahali atu I lo rofa. Nanga o le whingaro le atu. Amen. Ana sa e sue e o mna tangata. Aro koe e o nga ia. Au tangata malusi o le au. O le au whatangata o taua ia. Amen. Isa ta. A wana tu suia. Wha te I lungo asi. Ma koe mori. Amen. Ai se a. E le manana. Ia whano I latu. Ma o me to sale tu ia latu. Ia. Nga whaalonga tala le to o le profeta. O I to lunga to sa. Suia. Amen. Whamawalalo. Whamawalalo loa salamo. Amatanga fau. Amen. Ai awifia. Awi e wiko. Yes. O le nofuanga o le sopo I atu. Ia. Sure. Ia. Amen. O le nofuanga I pama. O le nofuanga o lale. Ia. O le nofuanga o ona I lale. Koe awi tangata I sea. Wala tu ana ana. Amen. Se le song vinga mo watu. Yes. Whaalonga upo le tuma. Ana. Stai whaalonga whamula. Beo Israel. Beo te Israel. Ia. Le wa amata se amatanga fofo I. Yes. Ai sea. Langa fo lo whamona. Lo la tō le whanga se whai unga seita. Pei unga e kalangoa. Ua whamona lo la tō loto. E le kai o I la tō manatuia. Pe anga le whamona lo la tō loto. O whawhika uli la, o leo whamau lalo kangaka. Halo kangaka leo o asa. O lae maa alava le loto. Yes. Amene. O se le songa le lei ke le lea mo tātou. E mālo lava lea mio tonu o lea tua. Amen. E mālo. E le eise si mea e mawhai se kangaka. Po o a lava mea tutupu I o tātou ainga. O a mea tutupu I nuku. O a mea tutupu I mālo. E manu malo lava le justice alea ma le ami o tonu alea tua.
Ai, o le whawhita uri. E kele me tu tupu ai ona o le whaale tonu o tangata. E tele me tu tupu ai ona o whaai unga tangata. A whaile ika. Ia, e umma le kausanga ngei, e le eise me maua. It will be back to the same old things. Amene. Ua, e lan kako kalango ai, kula i matinga kaya mai wharaima. Leo ua koe, leo ua whaila to ngā luenga pe ona e tā ua pasta. Ua, whamai ua whawhanga, ua whainu i la tau, ua kuku i asingi, mo moli. Ole māngai ole tala lea. Ole isili. Yes. Ole isili. Whamai ole isili mai e wharaima. A maka mai ai lunga. Ele a maka koe langa, a maka mai lunga. Ole amata mai lunga. E va ai e kanaka ia piko i laro. A maka mai lunga. Maka mai lunga i kanaka maulu lunga. Ole almele amata mai anatou. Ua whaia whaai unga le lei. Yes. Li isili. O lako whaia whaai unga le lei. Ua whai ngō fie e fo ilea. Le lako ngā luenga. Amen. Ole mercy ma le loto wha mangale. Lea ua whaai loa mai i kangaka ia. Mo whaai loa mai lea. Le lato compassionate i o lato loto. Langa anga le ai se compassionate le alofa le ia i lato. E le mawhai ona tutu i lunga. Kukua i lunga ka marloi. Ali sil, kukua i lunga o whai le mea lea. Amen. It's a good start. Mai o ngā ola lai a whai le mea lea ai momoli. E iai consequences o a tātou. O mea ka kou ke whai. Amen. E iai consequences o actions tātou te whai. E fua lava lai le mele ang whai au. A whai e whai au whai unga i lunga leita. E iai consequences. Ai mangingo ai lengi consequences le lei aisia. Langa lai whai lunga lo ita. O mea i o whai ko inga i kukua i lunga ka kumo. Mai ngaka. Wha off. Wha se vai. Wha whanga. Wha ingu. Ku ulunga asingi. Ai mumuli. Ele o lilo il silwhanga le tua. E ngā runga le whai. E li sili. Amene. Ai, o le whawhikauri. It's still with the king. O le whawhikauri le tupu i le mata upu. O lai le tupu le whawhitauri. Amene. Langa akako whai kawinga ngele whai upo sfuma le ongo i le lua sfuma le tasipasta. Esele maka kia o le mea ngai kupu mai e ngā. Whai mai. O iona po waruai le tupu. Le sāwane le tupu asa i tupu asuia. Ia sosoani mai a teia. A wā sā toi o mai sā i to maama la tupu sia iuta. Ma la tu ave tanga tau taua. Na vetea fo i finistia o ai o nuu mawalalu. Ma le tui tongo iuta. Na la tu whaoa fo i o pete se misa. Ma ai lona. Ma ki te rota. Ma suka. Ma ona whaoa ai. Ma ti mena. Ma ona whaoa ai. Ma ki meso. Ma ona whaoa ai. Ma latu no nofo ai. A wā ua whaatu i laloina i owo uta ona o asa. Tupo Israel. A wā na le anga uta i a te ia. Ma wanga sala tele atu i a Iowa. Amen. Wa sau foi o ia i a te ia o tikila pilesa. Le tupo asuia. Ma whaati ngā i a te ia. A ua lefi so soani mai a te ia. A wā na ave e asa o mea nei le whale o Iowa. Ma le whale o le tupo. Ma le whale o li. Wa watu ai i le tupo asuia. A ua le na lefi so soani mai a te ia. Amen. Kako wā ai le mea le kupu mai lava. Amen. Wha mai ua koe alu fo i le wheau.
Ua toe alu fo i le wheau i a asa, le tupu asuri le wheau a asa i le tupu asuria. I se whe sosoani ona o e toma, ua rātou whasi i a iuta, ma ave tangata o tau. Amene. Lea o koe an, e le ai ma se nofo o le tupu ma mawhau e le ai ma mau i alo na mawhau le tu. Ma mau i alo na mawhau, ale le whawhikauri. E le o ma mau i le mawhau le tua ia asa. E mo i lava o lai whai e le tua a wala, se i kilo e asa. Ai le o tu ua e le tua. Langa, alai sila fia le tua iai lana fia ngainga. Hallelujah. Sa whai lana fia ngainga i taimi ua tua nai. Amene. O le tua tau si fia ngainga. Ai ma whai e le tua o na whai a wala. E a awa o tatou. Amene. Ai pei fōringa mai. E le ai ma se mea al tangata le o tau ma whai. Tau ma whai e mau ai se wheso ta inga ma le atua. Ai wha markus pa ia. Ua wha ato i la loina e le atua. Tautai. Ua wha ato i la loina, o e lai wha ko i la loina. O le atua. Amene. Ai wha o ngā i ai. E wha o ngā e toma. Wha o ngā filiskia. Amene. E le ma whai o na lapse le whea ngai ngā le atua mta vita lea. Ma mao i o me turi ai. Ai o sa i o le atua i ke ua le kau mupu le lea. Le whea ngai ngā. Le ki o fo i whai mai ia. Whai mai ia lea ia. Ia kopo. A le o ka ngaka ia ai kupiko. E le tau nuu le folfolanga le atua ia Abrahamu. Ma vai ai, o mele nga whai e whawhinga i inga ia, ave peni a minga. Tato wawai e le mele kupu i, e whapena uma. Ua mau ale loko i a kopo, i longa kari o peni a minga, onga o longa mawhau, ia Iosefa. Whapea uma ngakarea, e le esonga mau songa mawhau i sesi. Not even God, e o la vai le atua. E le o mawhau i ai, e o i ka ngaka iuka. Nga kalmu o le atua. E le ai ma se mawhau se mea o whaelo mai i le mawhau o le li leo asa i tangata. Amene. Ai, whai mai lai o kuspai, o whato i laloina e le atua, ona o asa. Ai, o sau le tupu suria ua whakinga. O mai o sau whakinga i a te a makauria, o mea umalawa le whale o le manumalu. Nga ave uma e le li ile o asa ia i le tupu. Amene. Ave ia i le tupu. Inga ia mwhai o ngasau e la vea i la tau. Amen. Ai sea. Awanga ia ave mea o le whale o le li ma mea ma le whale o le tupu ma whale o li. Ua awatu le tupu asuria. A ua lefe so swangi mai ia keia. O me momua. O sau aka. A ua le ona le mea lea, wale ona ia aulo ia, mea o le whale o le li, mea o le malu, mea o le whale o le tupu, ma mea ali sili. O mea umanga nga ave i o ia asuria, i le kupu asuria. Ai sau le tupu asuria, ata. Ai lefi so soangi ia keia. Amene, basta. Fōlinga mai wa siri atu ia lea whaina, lewa maua i lore mena ni maua. Amen. E vai o lewa te fo Israelu. Lewa te fo Israelu ma le fifia. Wala tu talia le upu mai le atua. Amen. A o i la sa kong whai e asa senga yo inga. Tangato le atua o teta. Ai alu le avea ia i le tupu asui. Ai ale atua. O lewa wa mai whea o le atua whasawina mai le atua mai di mo Israel. Amen. Ai le vala au le tua. Ai vala au ia suri. Amen. Ia waila ia. O mai ia e toma. O mai ave whatanga tau eisi. Wala tu whasia ia. Ia Israel, ia Utah. O mai fuila ia friskia.
Avere veti. Ia. Amen. Malesi mea o mai filisikia. E kolu ia aianga o mai filisikia no whapena whatu la roina malatu no foia. Are fi mai ere o mua lalo ya loto tangata le tupu. Yes. Ai wa. Arai e manga o ya asubio. Ai ale tua le wo uma va ai fa sa wina mai le tu mai limo Israel. Ai le va au le tu. Ai alui. Ai lai, mo pe fori mai mo si ya ku le fa inga I. Ai lo me nei mo. A o le tatu tu va ai sa fo la il tu pa su ya le nam na wa. Sa wo ya. E le fi so so ni. Amen. Ai wa kiling ko fa pena ona. Ma te manu ai ma fu sia. Se tangata ya rua. Amen. Au le sona le mo tatu. Amen. Le wo ma va ai man wi ale tu. Are fa sa wina mai le tu mai limo Israel. Ai esele ai le va au le tu. Ai alu tu pa su. Au so so ni le mo tatu. Bala au le tu. Amen. Au sa le tu. Ai se me o fa fi mana onga. O le sa fa ta. Ki tatu o sa o le tu mo mal tatu. La ole tu ole tu alfo ole tu fa fu. Isi de sila me le tu. Intangata isa ilia tu ya te. Amen. Ala ngoi e fe lolo mai le ango asamomwa. Ngai lo me le bua ki pu fa tu te le ina le ango tamalo le. Ole ai fa ya me le. Ia. Ale fa ya me le ole. Ole ave mai o me mai fa le tupu. O mai me pa i mai man malu. Ai ave anga I tupu asu. Ai le ofisa swana me asu. Amen. Ele mawa I lalangi ta bisa ta. Amen. E mawa I le tu. Tato su fa I le tu. Amen. Nari simia. Tato wa ai le fa ai manu ya. Le fa sa ina ai le mo la ro. Ai mo. Ai ya tato fia fo e fa mo la lo tato lo. Tato alo mai le. Mai tato manatu ya fa sa siti. Amen. Ai sa foi le la lo me da fa uma fa mea. Wa kili o anga sala ta malo. Ia. O mai lo no pupunga. Ai wa kili na sala. Le ai fa ia me de mai we fa ta ulanga fo ia tu ese I o ta masiku. O le ai. O le ai o lo fa mo la. Na alo. Le o fa sa wina mai le tu ai. Ele lo fa mo. Ale le anga. O fa ina tu me malo. Senta. A te lo se le sona le mutatu. Amen. Langa ele toe fo I se le lo to malo. Yes. Fa le nga ina miton ar mea. O fa potu fo I o I pu umar fa le wa kip. Ta puni le fa to ar fa le va. Puni le mal. Ma. Fa to on mal. Ele lo fa mo la. Ai ma alo to mo ngol. Se fo ngani. Ka ko mai ele ai. Tato tu isi le. Oi la tato le afa bulu ni tato. Amen. Ele. Ka ko mai ele ai. Tato fo me le. Ai tato lo fa mo la. Langa o le anga le no fo inga asa. Le anga me da matanga. Ia o le tatu wa fai. Saka wa mo se. Mo wala no ai fa mo. O mo le fai. A pe o tu la wa bo matu ai fo ade se fo. A wa tili anga. Kire ma alu. Nei se fa mo la. Ni lo fa mo la. Amen. O si le kula le anga me me ko fai bun. Ngai o te mi ai le fa pena na fe fa tanga to wa sa. Au se le so ta wa le muta. Amen. Tato lo fa mo la. Fa mo la lo mo le tu. Me Amen. Amen. E to tu lo su mai. Ole mangai is the hardest part of our service. Or ngakalok fa mo la. O se mea whainga tātele ia tātou. E o la vai loka whai aku, I'm sorry. E ka ngaka e whainkanga la ko whai ala upulea. Ai sea, because of their locals. E maulunga. Mai, o mea ia e tutupu ona o le liliu e se male atua. Ma whaalangulango I tangata. Yeah, that's right. O whaalangulango I tangata. Ai whai mai. E kele mea ua liliu e se male atua. Ai whaalangulango I tangata. Amene.
A tātou malama i le pawa o le atua. E ke le kau fesili i le lalolangi teimi whaingtā. E ke le kau fesili i le lalolangi. A e malama le lei le pawa o le atua. E ke le kau fesili i le lalolangi i teimi onga. Ai sea, awa fo i ke alu sa o ai le atua. E ke alu sa o lava i a te ia. E mwhai e unga sosong mai a te ia. O asa, o lo whailo mai e le tūlanga o lo iai, lana au tau. Amine. O le koe wala aua asa i o ia suria. E tau mai e le tūlanga la i lana au kau. Amine. A o lea lava e sa ili ki nganga i loa asa o le leilana au tau. A lea e sa ili lava i lalanga. La le winga. A la e alu kupu suria. Ai whawhene tu. O kaimi uma ia, o lai whaatari mai lea tu e le taimi. E li liu a koe kangakale o asa malwatu ia te ia. Amen. O lai whakari mai. O le tā ua la o le mea lea. E tā ua lo tātou tali tonu i le pawa lea o le atua. Ia, ma le taita inga i teimi whainga tā. Ai aua le whaalangolango i le mahalosi o le lalolanga. Aua tātou te whaalangolango i le mahalosi o le lalolanga. E tā ua tele lea lo tali tonu i le pawa o le atua. Ai, ma le taita inga, malanga ka inga. His guidance taita i tātou. Amene. E direct ka ko ele kua pe e manatu ia te ia i te uma. Amene. Ai aua tātou te whaalangolango le fita ma le malosi. Ai o lea nganga. A whaalangolango i lea nganga o le tua. Amene. O ngai le whai upu aluas, pasta e kofi o ia ka hoku lufu lua, lufu lima. Ia. Wa lela, koe paui o ka lufu lua, lufu lima. Asa fo ero no pupuanga na tili o nanga sala atu o iei lele. O le tupu leo asa, o ia whaitaulanga fo ia tu o tamaseko, o ia na whasia ia teia. O ia whape atu. Awa o atua o tupu suia o lo fisoswani ia te ilato. O te whaitaulanga ia te ilato, ni ia lato fisoswani mai ia te. Amen. Awa avea ilato, ma mea i maalai ai. O ia atua ma Israel, Amen. O whapatua foi asa o ipu uma o whale o le atua. O tipi i ipu o whale o le atua, ma o tapuni whaito o whale o le atua. O ia whaia foi mo ia o whaitaulanga. I pito i ai uma o Jerusalema. O whaia foi e ia i ai taitasi uma o iuta. O mea maurunga i whaamu wai me manonga i atua esi. Amen. Mana ono ai i le atua. O ona tamaa. Amen. On toi o mea na whaia e ia maana mi uma. Mea mo mbua me munu whauta. O tusia tupu o iuta. Amen. Israel. O ta ota foi asa whata si maonta ma. Ma ua la tu tanu mia o ia i le ai o Jerusalem. A ua le au maia o ia i tunga ma o tupu Israel. O soloa i ane ai lea o isikia. Nā tari e whenatu. O le mele mo, ele kango le kango iku. Mene, vai ai le roto tangata. Kaimi o ngā puapua ngā, ua tili ai le ustai i le tua. I le ai mase manatua o le tua. There is nothing e mention mai i whapea o mawhauwhau le tua. Nothing. O lai mawhauwhau lawa ia i a te ia mare maalosi o lalolangi. Amene. Ua tili ai o na alu i atua o tamaseko. Ua kile inga alu i atua o tamaseko a o tua ia na to ilalo ai. O longa kalikongunga la e alu i atua ia na to ilalo ai fo. Amen. Ai, lenga e ka ua nga o maila ia o mea pa ia mele manu. Ua ngofo ma tipi. Amen. Ua te puni fo ili fai tuto al man. Puni fai ko al man. Amen.
onga ai ngofo mawhai a whatawhai taulanga i Jerusalema. O whaamu e me manongi i isi atua, other gods. Onga winga o, ka mai a kua. Amene. E iei se mea la inga le mga kua e a asale tua. Ua ma a le loto. Ua ere mea fo ilele ka o ka ko ua stronghold. Ua tā maulo na mawhauwhau. Ua tā mau ile a kua lea oi. O pā ala. Ua ka mau ai. Whai mai e maua mai eilo na fisoswani. O ngā ioinga uma na whai. O ngā ioinga uma ia na whai e le rile o asa le tupu. Kusa la sa whaatau te e le fina ngalo. Le fina ngalo le atua. O le atua lea o ona tamā. A lai whaakau ke ea ia. I tato i te ilo alawa e lufu lima. Amen. E le lau kama whaamakuia ngā wakulea. Ia, e whaamailo sua. Le lau wakulea ia ke whaamamea. Ole le sunga leo te whitutilo ia i le melea. Ole tāua leo le upu o le atua. Ia le. E kā ua ke le ia tātou le upu o le atua e te tau o na tātou malamalama i le upu o le atua. Hallelujah. E whapea whaitauina. Whapea tānia, we should follow God's commandments and not pervert religious practices. E tatau o na tātou mulitai i commandments. Ai aua tātou te whaia pervert religious practices. Amen. Ia tātou mana tua foi. O le tua, e pule a wau ia. Amen. His word, o langa upu. Ia, la whai mai, aua te whaieni e tua ese i uri. Aua te mausini whakusa e te tua e ima e au na iai. That's God's commandment. Le whai mai e le whai tau lea. Ia ka kou follow i polo inga le tua, but not perverts mea whakupu e loko. It's very precise. Ke lo kalma ku ni loko. Lo tala no atu le upo le tua. Amen. E langa e pule au le tua. Le o tala no atu lana upo. Ai se a langa e pule au ia. E o lava i taimi whaingata. E o lava i kako kaimi whaingata. Ki loa Samoa. God is still in control. E o lava i taimi whaingata. O taimi whaingata. O taimi whaingata. O tato taimi whaingata. God is still on the throne. Lai lunga le no whali. He's in control. A e te ua le mea ngai rodoto. Lo fina ngalo. E ke mawhauwhaua i le atua i teimi ua. Kai mila vai onga i se me tupu, mawhauwhau i le atua. E mawhai e lau mawhauwhau i le atua onga whaalau le lei. Whaalau le lei ma koe a maini manatu le lei e whaafo isia i le vevela lo kako le la i lunga ameni. Ngai whapenga le atua. Awane ngalo ia i tātou e pule au le atua. Au o yo tātou teimi e whaingatā. Kai mi fo ia e whaingatā i le soifuanga le savaringa. Ia e manatua. God is still in control. Ia, pasta waku e lau sunga mi whau malaka pokalam. Ia, ngā lo whaftai, sunga. Ia, tātou pukalame nasa. Amen. Ia, tātou whaarongolongo le pole tua, la soine ni fiafi. O le tala whanoa i mta upumia. Amen. E maliwa ia asa. Maliwa ma le loto whamaurunga ma whatate. E utatua vai le ai masi mea le na whaia asa i te mera na whainga. Amen. E o en te mi ua o aso na popua ngā watoi ina matu. Ai pisa siri leanga o mea koe whaia ke mea. Ai lo mea na whaia mua mua ai li whapina o na awe whatanga tau ina i al malo o septa.
Adio mai. Adio vai il suial tamaro ele lo famola. Sili sunana mutatu. Amen. Amata leanga fai ule. Amata le fai ule. Ya e pangale o asa. Amata leanga fai ule. Amen. Le lo famola. Morunga lotu. Amen. Ai ya fai nei le suna ma a onga mo tatu. Amen. Tatu lo famola. Langa fa mo mo e asa ya tuosu ya mahusi. Ai na matua tite e ai le tuo Israel. Amen. Ma saita. Ya de fai mai fu ya na ele tanu ya tamalone. Il mea lo ta oto i tutu. Ai isere na fuangana. Fai lo mai ele isi mele ni no mo no fai. Amen. Ai ya so ni mai le tua ya titatu. Ya vea foi na upo e fai ma a onga e tamata wina e tatu sabani. Tatu wharonga lango e le tua. Amen. Ai le o tangata. Yes. Ma ia tatu sa ili le tua e fsoswani ni ati tatu. Ia fai ulele. Amen. Fai ulele. Ya yang le me le tu ni fiafi. Ya le ala talo e benana fai o tatu kalami ma do la wala fat mai. Amen. Mo ele tu lo fina fa tai tele la tamai lo. Amen. Atu faro longo fo ia o e fsoswani mai fa soina lo fio. Tai lava ua mwhai matu o wasele so mata ua ai le mata upu ia matu i loa o na matu sa ili atu pei ati koe wha mua mua oi mwhalangolango ati ati koe ia matu i loa whai ule leo matu whaifomo matu tiu matu tufi so soani seo matu atu pelo sa mo oi la pei la tolo mai mo mai ia ilau so soani ia ilau pai atu manaronga ia so soani o sisi alo mana mi so soani fa malo longa so siwaenga anga le lei o tama fa manu ia mai o tama ni fiafi fa manu ia le mission na Global Kingdom ya me se foi por kala me el tupu pe matu ngalu ai anga le ia sa mo ato fa manu ia foi lo pa ia Israel fa mangalo lava se o matu tangata ai fa sta ia pa ia lo fa ta si mai mo soani e tu mau vi inga ia o ni si o fa fa amen. Ia le tua se foi sa mo mai manuia